Phung kaham, jotono lamsogo Samir Journalist Official o. Ao khabani takhuk chong, bukhuk chong, okra chakra rok, ang tinini pandani bisingtwi phung kwchangno twi kok kisa sanani. Jehetu o Samir Official obo puila puila ani video ba. Ao phung kwchang. Phung kwchango jotono kha kwchango. Phung kwchango jotono kwchang kwchang. Tung phlaiya swkang chini bwsakbo kwchangno tongo. Phung, o phungno chwng kwbangma nasingwi tongo. Tai o phung jorao no kwbangma samungbo chao. Phung jorao kok chapkha hwnkhe no chapjago. Phung jorao lekha pori khe bo pori mano hwnwi kebo kebo sao. Phiya ba ang jorani bo kok sanai. Tamni hinba phung obo chwng tongkhor bai gwdaljak kaisa jora. Tongkhor hwnkhe norok sai mano nok, nokni phatarni nokhla, buphang waphang, toksa toktwi bai kwrwngjak je nok, aboni kaisa tongkhor hwno. Tai kaisa tongkhor hwnkhe tongo situation. O jorao desh o tamo wngwi tongkha, kamio tamo wngwi tongkha, aboni bo kaisa tongkhor tongo. Ang sana naima hwnkhe phungni tongkhorni kok. Chwng phungo jotono khakchangnani bagwi aichukni simino sal panani 1.5 ghonta swkang hwnkhe no bachadi hinwi sajakmani tongo. Abo specially Ayurved da je borok porio, borok kaham khe saimano, amno hwnkhe Brahma Muhurto hwno. A Brahma Muhurto o chini brain rok omswk khe active wngo, aphuru o je kunu no chwng khna khe eba uansuk khe aro o chopjagwi torogo. Aboni kebo porio, kebo ongko khlaio, kebo ba nogo hijangni wngwi bo kok chaplaio, kebo ba phung kwchangni a je sal panani swkangno togla pungkha hwnkhe no bachaya diba. O tok rok mal mata rok saimano Brahma Muhurto. Hwnkhe omo hai o jora important jora o chwng lekha porina khe bo chao. Am bai baksa teibo important jeta ang tini sana naimani obo hwnkhe chini exercise. Exercise hini himani abo actually Kokborok bai sana thangkha hwnkhe kebo hwno sakno ninang rwmung, sakno lilak rwmung, eba sakno bupramung, mane hamya sitrarokno bupramung abo hai bo hwnjago. Ang kok sate sate jehetu ani ukologo sal pakha, norok nainani bagwi jwngjal wngano ang yango bwkhakbo thangnai. Khapal tate bukhuk song ang sai tongmani hwnkha khe exercise. Exercise hwnkhe sak ninang rwmani, sak lilak rwmani no hwno. Joro bostuni kokno sao no, da gudal rokno bo jodi aino berai simi tonkha, bo bai samung tangjakya hwnkha khe sor khiwi thango, bukya wngwi thango. Hwnkhe chwng le kwthang wngkha ba prani. Hwnkhe chini sago pran tongo. A pran tong hwnjaknai bo haino tumungno sak lilakya hwnkhe, sak ninangya hwnkhe chini sak bo samung khaiya wngwi thango. Chini saka tei nukmani to bokhorok, yak, yathek abo simi si. Phiya ba chini bwsak bisingo se teibo jontro kwbang. A jontro rokno bo function o tongna nangnai. Function kwrwi hwnkhe nwng jeswk phano chadi hojom wngya wngnai eba nini bahan khaiya wngnai. Hwnkhe abo hai rogi rok bo kwbangma deranai. Abogwino o biyam hwnjaknai, exercise hwnjaknai, yoga hwnjaknai rokno khailai. Yoga rok, akorok, aborok to hachalni kok, belai khe kotor kok, tabuk twi jorao Bharat hakotoro yoga no twinai jebabe research khlaiwi karikha, obo Yoga Day hinwi bo chwng palailaio 21 tarik June wngna. Hwnkhe tabuk ang tini o barasa video ni bisingtwi sana naima hwnkha khe chini yoga phano hwndi, jeswk phano hwndi, main number one thing hwnkha hwnkhe ang jeswk jora sikha ani Art of Living o thangwi naikha, nini yoga, pranayam, joto jaga no thang naimani main hwnkhe chini langmani kwthang tongnani bagwi khe hama se. Hama jephuru bondo wngkha nwng kwrwi kha, ani bwsak rok tongphang kunphang kwrwi kha. Tamni hinba o hama je achai phuru ni simi je manwi phaimani, aboni pore o hama kwthang tongo. Jeswk jora hama cholikha aswk bo kwthang, hama kwrwi kha hwnkhe bo dom paikha, mane o swngchar kwch kwrwi kha. Hama thakka hinwi hinjaya diba? Hwnkhe aboni bagwino o hamano se thik swkang khaina nangnai. Kebo ba thuka hwnkhe gor gor wngnai, kebo ba so so wngnai, bukung kesep ka hwnkhe bo sinus problem ba bini sas kosto wngnai, totra kuphung khe bo totra sas kosto wngnai, hwnkhe o chini hamano se thik ma khlainai. Abogwino Art of Living hwnkhe sao, nini hamano thik khlai khe se nini langma thik tongnai. Nini langma thik tongkhe se nini bwsak thik tongnai. Aboni bagwi o hamano thik khainani bagwi nai kwbangma biyam ma khlaio. Abogwino tai kaisa kok tini ni o jorao ang norokno biyam phwrwngnai le borok boya. Phiyaba o borok nango. O nango hwnwi hinphano kukubuino naikha hwnkhe phung asiri siri ongkhor kha hwnkhe Agartala rogo specially ba para rogo khe kom, Agartala rogo khe nukjago ba kisa auli, jemon sub division level abo hai rogo rok khe nukjago phung ai kheno ongkhor laimani, himlaimani, biyam je chatwi khailaimani. Phiyaba ang kaisano kok sanai, tumungno system bai khlaikha hwnkha khe, karon tabuk research khlai paijak, bo biyam khlai khe bom hai hamari man. Chwng chwrai bwsa tamo school pori phuru ni simi no chwng kwbangma biyam rok art khai ma rwo, hwnkha khe a biyam man hima rokno system bai khlai khe chini sakni bagwi kaham wngnai. Karon lama o him thangkha khe janja ja haino je hai baksa ba yak tisao, baksa ba mwnwi laio, baksa ba khasik laio wngnai to tongo. Abo to common no, kintu system ni bisingtwi khlai kha khe abo teibo better wngnai. O system twi khlaiya hwnkha khe nwng soi jaga o soi glak, sak kaham o soi glak. Ang sana naima hwnkhe chini bisingo hwnkha khe o je system no thangya wi nai, janja ja je muchung twi khailio, aro no problem. Ang jemon agi waisa samani kaisa program o norok ma saka je Astobol ni nokhla o saka o thangwi haino ma salai khe hwnkhe no je nwng ek nayok naikha wngna bagwi abo se process wng tong lai su. Abono bo kaisa system ni bisingtwi ma sakhe, system ni bisingtwi khlai kheno nwng certificate bo man mannai, a kok rokno sama se. Hwnkha bai khaino chwng jesa samung khai bo phung kwchango khlaiwi dati bachawi, horo dati thuwi, phungai dati bachawi, je sakno lilak rwmani simi chengwi phungni je important tai raida twi khlainani kokno nang tini sagra kha, jotono a koimung narwgo. Tini aswk situng jotono hambai tei khaksa ulni bechebo norok bai kok salai.